Ciao, Redu. Ciao, Anu. Kallis, tee mind ilusaks, palun. Iluga ole ja paha. Tule, istu, tule. Redu, sa pead mind täna eriti ilusaks tegema. Nii tähtis üritus. Ole rahulik, ma tean, mis teha. Mäletad seda Kardashinide vampiirihooldust, mis oli verega. Mul on parem Eesti oma verivorsti hooldus. Kõik. Kõik Eesti firmad panevad küll muuda, küll turvast, kõike panevad nägu. Verivorst, hemoglobiin, plasma. No nii, nii. Natuke peab juurde panema, et oleks vedelam šampanjanästi ja tega. Nii. Nüüd kanname peale maski. Redu, oled sa päris kindel ka? Olen kindel. Sa ime ilusaks teed kõik ime. Ja nüüd ta peab natukene mõjuma. Ja ongi valmis.